Diolch, os wneud i fynd â ni nôl i'r cychwyn, a pryd nes di ddechrau dysgu siarad Cymraeg? Dechreuais i pan roeddwn i'n tua 7 oed yn ysgol gynradd. Roeddwn i'n dysgu pethau syml fel rhifau a rhywiau. A wedyn, roedd rhaid i mi astudio Cymraeg tan roeddwn 11, a wedyn twmlais i Cymraeg achos, roeddwn i'n gwybod bod baswn i'n aros yng Nghymru i astudio. Be nath i ti feddwl o bys ti'n aros yng Nghymru? Achos, bob amser dwi wedi gwybod bod baswn i'n gwneud cherddoriaeth. A mae ysgoliaeth gyda fi i astudio yn y coleg Brenhin o'r Cerdd a Drama. Felly, dwi'n meddwl bydd y iaith Cymraeg yn agor trwsiau i fi yn enwedig yn byd cherddoriaeth. Gwych. A wyt ti'n cael llawer o gyfle i siarad Cymraeg adre? Na, dim adre. Ond mae'n ddoniol achos mae mam weithiau yn gofyn cwestiwn i fi yn Saesneg a dwi'n ateb yn Cymraeg a mae'n ddoniol achos dydy hi ddim yn deall beth fi'n dweud. Ond na, dwi'n nefyn siarad Cymraeg dwi'n hoffi. Gwych. A ti wedi sôn am dy ddiddordeb mewn cerddoriaeth. Wyt ti'n meddwl bydd dysgu Cymraeg yn helpu ti hefo hynny? Bendant, achos ar ôl dwi'n astudio yn y Coleg Cymraeg, os dwi'n lwcus, hoffwn ni chwarae gyda cerddorfa dda yng Nghymru, efallai gyda, os dwi'n lwcus, cerddorfa BBC neu WNO. Dwi'n meddwl, yn enwedig ar S4C, mae llawer o cyfle i siarad Cymraeg, felly hoffwn ni defnyddio'r Cymraeg yn ysgrifennu. Gwych. Ac wyt ti'n meddwl y bydd ennill y fedal yn hwb i ti siarad mwy hefo dy ffrindiau a felly? Achos mae'n gwych i cael mwy o... i fod yn hyderus i siarad gyda phobl. A nawr, wrth gwrs, mae'n hyfryd.